tego utworu. Ponieważ opowiada o tym, że kiedy myślę dom, to mówię Kaszuby. Tak jest w moim przypadku na pewno i z tego co wiem w Państwa przypadku częściowo, również w przypadku domka. Więc na zakończenie tego naszego recitalu utwór, w którym chciałabym Państwa zaktywizować też w sposób klaskający. Czy Państwo się zgodzą? Tak? Tak? Czy zgodzą się Państwo powtórzyć sekwencję rytmiczną? Prosimy.